Azul, azul, attan ihi ɣur-wen terbaɛt tajdiṭ n la JSK i d-yettwaqeddmen ass-akini, wass n ttlata 20 ɣuct 2024, yiwet temlilit amicale dinna di la Turquie contre terbaɛt n Turgutlu n tmurt n Ṭṭurk. Lmatch amical akini, donc kecmen-d 11 imezwura i d-ikecmen ar lmatch akini, i d-sélectionné. Donc Ben Chixa, Abdelhak Ben Chixa, iban-d belli ala sin imyuraren iqdimen i d-yekkan i temlilit akini. Wiyiḍ akkit aseggas akini neɣ deg unebdu akini i ten-id-recruti la JSK, Lmezwir d Merbaḥ, Ḥamidi, Ben Zayed d aqdim, Muqeddem, Madani, Ṣar, Kanute, Cekkal, Laḥmari d ijdiden, Reǧem d aqdim, akked Boualia d ajdid. Donc, d tarbaɛt presque complètement remaniée i d-ixeyyer Ben Chixa, aṭas bien sûr diɣenni i yemyuraren i iruḥen di la JSK. Donc, wikini tura i d tarbaɛt i iwala Ben Chixa belli zemren ad dafɛen ɣef yisem n la JSK. Ad ten-id-nɛiwed: Merbaḥ, Ḥamidi, Ben Zayed, Muqeddem, Madani, Ṣar, Kanute, Cekkal, Laḥmari, Reǧem akked Boualia. D acu kan, wikini d 11 kan i d-ikecmen tura, yezmer lḥal ad d-kecmen wiyiḍ, les remplaçants. Wikini c'est l'équipe, nezmer ad d-nini la première équipe type. En attendant, bien sûr, ad iwali amek ara yili le résultat. Ad nuɣal ar wayakini, mbeɛd l'essentiel ad wen-id-nfek l'information akini. Le match yettkemmil dinna di la Turquie, deg ad d-yeffeɣ kra n wejdid, bien sûr, ad awen-t-id-nawi. Tanemmirt, ar tufat.